Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 12 tarík, 9 mac, 2024. Aijja yá agilam bói onorár muúntun kessú Ruáingar hóbor loiyóre. Hás gorí añára Arkanor mazé zená Mongdu town asé, Mongdu townor mazé yíantu kessú din age lóti onorá beggúne social mediar mazé dekór, militarir torfóttun Mog bagir hañsé hámela goríyoré kessú Ruáingar manúic mari félaiyé héen gorí Mog bagir torfóttun kessú elan goijjé. Tará Mogor zená ziyólhána asé, ziyólhánar mazé militari hámela goijjé héen goríyoré onorá beci sába ende social mediar mazé fúinno dé óibo. Inor babote kessú hotá hoiyúm, íntun e militari hámela gorónor zoriya kessú Ruáingar manúic híntu dhági giyói dé, ínottú kessú muk zubani interview mazé kessú hotá faiyí, ín onoráre share goríyum. Baade hoiyúm dé Bangladecór muhajir kemor mazé aijja añára Ruáinga 10 lákor uore 12 lák lóti Ruáinga guñça 7 bosór, 8 bosór ói zargói. Tóile ínoré ítara hondilla goríbolla yala system goijjé dé yían añára onoráre tulí dóriyoum. Zendilla niki héndilla dhoóñr dhoóñr Yurop dec ókkolottu Amerikattú hoiyé, héndilla manúic, ek bosóre 20,000, 20,000 gorí manúic tará Amerikar mazé Bangladecór kemottu loi zaibou hoiyé. Ínor babote onorár muúntun kessú hotá hoiyúm. Age cúru gorí añárar Arkanor babote. Arkanottún ei Mog ókkole añárar Ruáinga ókkolore zulúm goitté goitté yala tará ziyólhána uddá banaiyé, gañrat uddá banaiyé Moge. Héndilla Ruáingar juan ókkol, maiyafuain ki morotfuain dóri dóri loi zai, tará ziyólhána buli hoiyóre gañrat ókkol banaiyóre tará gañrator mazé Ruáinga ókkol rakér. Tóile tará hondilla elzam di loi zar onorá dekór, ítara hoitó sádde tuáñra ARSAr mazé accíla, ARSOr mazé accíla, ei militarir fúañti sáñt diyó, endilla endilla hoói hoóiri guñça 400 500 lóti e gañrat zennánor mazé militari hámela goijjé yíantu 3 din age, zaga híanor mazé, Ruáingar fuain muçe 400or uore Ruáingar fuain asé. Toi híntu 60 zon lóti manúic mori giyé goi, 20 zon lóti manúic dháki zagi faijjé zinta, átot beri hora loicó. Tóile átot beri hora loicó, 20 zon lóti manúic dháki giyé goi dé hétara farar mazé góilto laiggé, farar mazé tará tháin no óiyo, tará sára no óiyo. Híntu tará dháiyori far góli, tará kessú añárar ARSAr báinde lot faiyé dé héndilla hóbor zana giyé. Añárar ARSAr báinde tará lot faiyéri, taráre dóri cúndor gorí, e hora tará kúli loiyóre, taráre, zoton gorí, ar kessú tará biyaram óiye dé héndilla manúicoré Bangladecór hékule oddón fargara dibolla héndilla system goijjé. Incálla onorá dua goró, tará ze tará basiyoré dháiya ai faijjé, hétararé honókkada, lan goríbo incálla ARSAr báinde. Tóile tarár muk zubani mozin kessú hotá buzá giyé dé, tará ziyólhánar mazé híin raikké dé, ek dinor mazé ek thaim ek thaim bát di di, tará dine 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 manúic ókkol dóri dóri ane. Híntu manúic ókkol thaime thaime loi za. Iín noó ziyólhána, noó ítarar, mari félabolla goijjé dé endilla buzá no za, noó ziyól maijjé dé endilla buzá no za. Tarár alamot ókkol sailé. Kiyólla híin hoilé dine 10 20 zon manúic aní golaiyóre, kene kene manúic ókkol loi zaiyóre loi zagói, loi zagói dé híin abar wabes no ané. Eén óile tará híin loi za de hoçé, buzá giyé dé tará ze zagar mazé larái goríbo, hé zagar mazé híin fúñza boibolla manúic dóro mikká saiyóre fúñza boibolla hoi loi za. Loi za de híin abar wabes no ané, tará ar zagar mazé loi za. Tóile eçé manúic asé dé híine fusár goillé manúic loi giyé dé híin hoçé híin hoilé taráre ar zagar mazé, fron goijjé dé héndilla gorí, tará buz de. Tóile Ítara zindigi héndilla gorí zargói, aró héndilla Ruáingga ókkol hodún hodún asé, híin tará hoóidde nofaré, tarár hotá mozin, mane héndilla Ruáingga aró házar házar héndilla bon ókkol asé. Añára Ruáinggare ei Mog loi zodi ki añárar mujahéd ókkole larái goródde óile beci saái suti larái gorá foribó. Ehónor thaimor mazé, ó mor Ruáingga zati ókkol, ze zagar mazé dhoóñr hámla goríbou, hé zagar mazé añárar Ruáingga ókkol moribóu. Iín Mogor zennín terrorist Mog asé, iíne bicí dhoóñr dhoóñr plan ókkol gorér. Mor Ruáingga zati ókkol, onora hotáre bicí amol goríre, bicí political goríre báfire ham gorá foribóu, ela mumkin añárattú ham goillé. E Moge añárar Ruáingga ókkol cánti ehónor mazé Añára Ruáinga noromor thaimor mazé manúic ókkol loi loiyóre tarár dhál hísafe rakédde iín. Ze thaimor mazé añár Ruáinga juan ókkol gorome uçíbo, mara cúru goríbo, hétunor mazé tará muúntu kaba di fare fán, añára Ruáinga zate iín tarár muúntu dhál hísafe rakédde. Dekór, héçe ziyónor bútore yó ze tará gom kúalai fare Mog loi, hé tará ózode Mogor háñs findi Mog bagi ói zaigói farer. Dui sair 10 din, 5 din training diye fán goijjé, taráre háilla bonduk uggúa átot diyé, fuñza uggúa hañdot diyé, taráre muúntu estemal gorér. Ó mor Ruáinga zati ókkol, añára hondilla fissá fori zargói dekón né. Añára onoráre thaime thaime guzori guzori hoóir, zeto thaim deri ór, eto añárar mamala thaçi zargói. Zeto deri ór, eto thaçi zargói. Yá Moge ze plan loiyé, Arkan muúmikká cómot 2-1 bosór, 3 bosór zati zati larái gorí loi no faribá. Larái gorí zodi ki tuáñra dec loito mone hoó, en hoilé Ruáinga zati sáf Arkanor bútore asé de fúrai fela foribó, baade dec loi faribá de. Endilla thaim uggúa Moge tuáñrar muúntu aní dir. Onorá yiáno báfi saá foribó. Añárattú muúmikká thaim zaiyóre larái gorá foillé Mog loi, larái hár loi goijjúm de, yián añárattún báfi sindi ham gorá foribó. Ehónor mazé oddón beci muckil ói giyé goi. Añára Ruáinga ókkol tará dóri dóri loi zaiyóre rakédde híin, zedin añára mara cúru goijjúm, hédin añárar muúntu dibolla. Onorá dekón no ni, muthé Ruáinga ke maitto, ehón military mailló don mora nela de híin honún no, só. Cót cót no nela de de. Cót cót nela de de Moge, í Ruáinga mora, Musolman mora héen koi. Mog mojjé de híin de Musolman mora hoó de elai tará. Military ókkole, mani añára ziyón háñça banni de, añára ziyón háñçar mazé aiyér maijjé gái de, Musolman ókkolore ziyón di de, zenin hóram manúic ókkol, dhahañt sur ókkol asé, terrorist ókkol asé, ar military mazé sáñt de de asé, hínore añára dóri dóri ziyón maijjí de, héçe aiyér military hámla goijjé, héen koiyóre leké de Mog bagir torfóttun. Tóile yalai, yalóde tará endilla mojjit ói zargói Mog bagi. Añára Ruáingaye larái goijjúm hoite hoite, larái goitté goitté beci deri ói zargói, beci deri ói giyói. Añára muúmikká, aññí aijja ekkán hotá hoóidde onorá mone raikkó, muúmikká 2 bosór, 4 bosór óite óite añárattú ar dec larái gorí loi no faijjúm. Larái gorí lowa forer goilé añáttu tuáñre mara foribó, tuáñttu añáre mara foribó. Toi baade añára dec azad gorí faijjum de, nizor koum fúrai fela foribó. Zeilla niki decór baár kul asé de, iín añára Ruáinga hín kobolla sára no táka foribó. Baade dec faile faiba de eri. Ar dec hondilla gorí faiba héndilla óile, koum fúrai zale dec kiyólla? Ó mor Ruáinga zati ókkol, añárattún za goríyum ta duadi gorí toratorittú toratori gorá foribó. Báfi soógoi. Ehón báfibolla arekka de onoráre aññí hotá hoói. Ióntun 2, 4, 5 din, 6 din, ek háfta age lóti Bangladecór mazé zenin añára Ruáinga ókkole hórtal gorér, dol loile thanatani gorí, iín duniyai agagura foijjonto foóñiccé goi. Ar hás gorí giyói de macór 8 macór zenne 25 August din falon goijjé, ióntu lóti Ruáingar uzu duniyattú ekkána gorí sók óiye. Sók zettór mazé óiye, añára Ruáingar uzu zettór mazé ekká sar, añára Ruáinga ziyán hoiyán duniyai ekkána gorí fúinto sar. Toi yala fúnedde ki? RSO terrorist, ARSA terrorist, AA terrorist, folana terrorist, Ruáinga, beggún Ruáinga. Ó bazi ókkol, zettór mazé duniyaiye añárar uzu nozor diyé ekkána gorí, añárattú gom gom hotá hon accíl. Añárattún duniyaiye añárar híkka rahámot goré fán hotá hon accíl, kiyá tuáñra de, añára duniyattú saádde bisar, Allattú de nosair. Añára nize bazi goitté nosair, añára duniyattú de bisar sair, duniyaiye bisar hondilla gorí de, héndilla soón accíl añárattún. Zetará hás gorí Bangladecór muhájir kemor mazé asó, ó bazi ókkol, tuáñra duniyaré bisar dor. Bisar doódde Mog Bormálla. Héçe tuáñra duniyai tuáñrare ke sailé mottor terrorist dahái doódde nizor koumoré. Tuáñra ibá ki gorór? Tuáñra ibá ki gorór? Duniyaiye añáráre ke saiyé motton, ya tuáñra ki hoó cúru goijjó? RSO terrorist, ARSA terrorist, añára ARSA nosai, RSO nosai. Tuáñra hínka saá foré? Tuáñra nosoódde Bormar hókumot, nosoódde e terrorist, iín óre hoó na? Yá tuáñrattún Bangladecór kemor de tákiba de tákiba, tuáñra zibon foijjonto Arkanor mazé zai nofaribá de, yián tuáñra báfi soó né? Tarfale sánir tole zindigi fúrai fela foribó de tuáñrattú, ó mor Rohingya zati ól, bazi ól, tuáñrattún Bangladecór muhajir kemor mazé zindigi fúrai fela foribó de, yián tuáñra hoi faró né ela? Ehón de 2 din age zennúa miting goijjé Bangladecór hókumot loi, Amerikar ttu héndilla dhoóñr dhoóñr embasi ókkol aiyóre tará zennúa miting goijjé, mitingor mazé tará ki hoiyé? Ói, zettór mazé Bangladecór mazé iín fuñzi ói giyé goi, añára dhoóñr dhoóñr dec ókkole híntu manúic ókkol loi zaiyúm. Amerikaye hoiyé ba, 1 bosóror mazé añí 20 zon, 20 zon gorí, 20,000, 20,000 gorí manúic loi zaiyúm. Eén óile añí zodi ki 10 bosór ligi giyé de óile 2 lak loi zaiyúm. Ho bosór? 10 bosór. Ó mor Rohingya zati ókkol, tuáñrare aró 10 bosór Bangladecór muhajir kemot rakíbo de, cúde 10 bosór no, zibon foijjonto tuáñrattú kemot táka foribó de. Héndilla 10 bosóre 2 lak loi zaibo de. Ehón Bangladecór kemor mazé asé de 14 lak. Aró 10 bosóre aró 4 lak, 5 lak baribó. 20 lak furaibó, 20 lakottú loi zaibo de 2 lak. Hoçé? Bidecót, Amerika. Tuáñrare e mitingor mazé endilla no hoó de tará, añára insáf gorí di Rohingya iínoré zar zagar mazé tará foóñsai diyum. Añára zeéne fari éne zar zagar mazé tará loi zai diyum. Hotá híyan honikka no hoó. Añí 20,000, 20,000 gorí loi zaiyum. Ar zone hoibó de, añí 10,000 manúic lager añáttun hamolla. Tó endilla endilla gorí zodi ki añára Rohingyare sára hára gorí bolla saá de óile duniyaye, ó mor Rohingya zati ókkol, tuáñra kessú no kiyólla báfo. Duniyaye ki insáf gorí dedde, náki añára Rohingyare sára hára gorí dedde? Yián tuáñra añárattún báfi saá foribó. Duniyaye insáf gorí dedde óile manúic ín loi za no foré, honó ikkattú loi za no foré. Amerika bóli, New Zealand bóli, Australia bóli, ze honó decór mazé añár Rohingya zati ókkol loi za no foré. Insáf gorí de óile aró 20 bosór tók Bangladecór kemor mazé. Tuáñra aró 20 bosór táko, 20 bosóror bútore añára insáf gorí diyum. Yián hoó de insáf olar hotá. Yá hítara insáf gorí diyum no hoór. Zettór mazé Bangladecór mazé fuñzi ói giyé goi, añí 20,000, 20,000 gorí 1 bosóre loi zaiyum. Yá híyan duniyaré aros goijjé, aró bout dec ókkol nilibó, ek decór mazé 5,000, 5,000 gorí loi zaibó, ek decór mazé 10,000, 10,000 gorí loi zaibó, en gorí Rohingyare, kintu kessú Rohingya 2, 4, 5 lak Rohingya sára hára gorí felaibo, ar gín óde óde zibon bór foñsibó. Bangladecór kemor mazé moille hobor no far, hobor gúar thalor dóil, gom zagar mazé hobor di no farer. Ma, kúni gora gori ói giyé goi ni. Bangladecór muhajir kemp hobor thattir gañra ói giyé ni. Mari mari thattir gañra tola zedde manúic. Manúic giyé goi de, mani, esole de ador muhabbot duniyattu giyé goi. Jaliyot a giyé goi. Ar Rohingya zati, ehónor mazé Bangladecór kemor mazé añárattú 7 bosór goto ói giyé goi. 7 bosóror mazé añára eddúr foijjonto jahaliyot foóñsi giyé goi, zendilla niki kiyamotor korib korib óile thaim, zendilla Rohingya, duniyar Allar bonda ókkol iín jahali ói zaibou goi. Ehón añár Rohingya zati ibá kiyamotor korib korib óile zendilla jahali óibo, hendilla jahali ói giyé goi. Ador muhabbot hoó de iín nai, ezzonor loure ezzone hái farer. Insánor gusto insáne hái farer, dhoóñr cóñr main monto nái. Bafe zíye main monto nái, maa fua main monto nái, ehón somman gora gori nái, nizor gín nize ói giyé goi, kiyamotor mazé zendilla, ehón añár Rohingya zati Bangladecór kemor mazé hendilla. Bafi zaiso, muúmikká zodi ki aró 10 bosór táko de óile, aró 20 bosór táko de óile, 20 bosór Bangladecór kemor mazé aró 20 bosór, 10 bosór táko de óile, ei Rohingya zatiye bát no háibo, insánor gusto háibo de. Ezzonore zogorái, tin zon mili ezzon zogorái, híta hítara hái felaibo. Fañs zon mili dui zon zogorái, ítara hái felaibo. Endilla goribo de, muúmikká endilla endilla kessú añára hotá hoó de iín, onora dilor mazé zoma raikó, nizor fuain, nati futire hoói zaiyó goi. Óibo ki no óibo yián lot faiba hámaka. Aró 10 bosór zodi ke Ruáingga iín Bangladecór kemor mazé, muhájer kemor mazé táke de óile, ar koum iíne mas gussó kini no háibo. Sur gorí raitta ekzonoré dóri zogorái, hítare rañdí háibo de. Muúmikká endilla uggúa cómot foóñsar goi. Ó mor Ruáingga zati ókkol, thaim híba no aite, thaim híba no foóñsite, nizor bolor uore nize tíyaibolla kucíc goró. Ekzonor gusto ekzone hábolla kucíc no goijjó ar. Ei Amerikaye bisar gorí dibo, folane bisar gorí dibo, bisar ar no saiyó. Bisar gorí no dibo bóle. Yá bóle bisar gorí no dibo. Manúic bideci bideci loi zaibo de. Eén óile beggún toiyar ói zogói. Mor Ruáingga zati ól, Arkanot zogói. Zendilla añárar torof mazé refuzi óil, 1 bosór 6 mac, 2 bosór tákiri zar bozate Arkanot fara gil goi. 91 refuzi óil, 92 ma refuzi óil, 95, 94, 3-4 bosór, 5 bosór tákiri gil goi. Kessú 6 mac táki, 4 mac táki gil goi Arkanot. Ebar mazé 2017 mazé refuzi óiyo, 2024 foijjonto táki óiye. Yala aste aste sur gorí faro. Zeéne faro Bangladecóttu Bormat fara, Bormattú Bangladecór eggúa fara bolla kucíc gorí razo. Yala kucíc gora foredde Bangladecóttu sur gorí sur gorí hondilla Arkanot goli boilla. Arkanot goli ki maiyafuain ki morotfuain maramari goré goi. Ei zenin hortal goróra Bangladecór kemot, hín Arkanot goré goi bout házot aibo. Hortal no goillé yó nize fare fare zenin añárar báiyain ókkol asé re sur gorí sur gorí táke re, zongole zongole gas zongol hái hái, kela gas hái hái, inor fúañti sáñt do goi. Behétor óibo. Arkanor mazé nizor gór barir mazé táki no faille, óde óde honókkada doriyar hañsar mazé zai, honókkada bilor mazé, dheilor mazé zai, terfalor sánir tole góli biçí lamai diyo. Añára duniyattú hórat magidde, añára Arkanor mazé añára así, añáráre tuáñra sáaijjo goró, añáráre tuáñra modot goró, añáráre tuáñra bát do. Héen hoiyó. Duniyai zendilla tuáñráre Bangladecór kemor mazé diyé, héndilla Arkanor mazé dibo. Baade yó Arkanor mazé zodi ki tuáñra kemp banai táikko de óile, yián ekkán tuáñra zibonor mazé honódin Arkanor meçir mazé tuáñrar fuziyan biyai bade, iíne héçe tíyaiyóre hotá hoi faribó. Tuáñra Bangladecór kemor mazé zenin fuan biyor, iíne tíyaiyóre hotá hoi no faribó. Kuñciyale só biyai fan, guru sóle biyai fan. Bangladecór kemor mazé zenin refuzi mazé ei racon hái biyor, iín insánor fuanor dóre no óibo. Híin eri fuan ekzonor gusso ekzone háibo de. Hín de hono sóiyi halali geza háire fuain ódde no, Bangladecór kemor mazé hon fuain ódde iín. Añárattú hotá iín kiyólla hoór de faro né? Zenin añárar alem ókkol asé, alem ókkol híine sai táikke de tálla. Alem ókkol híine no hoó. Híine de zindigi hosor, molo namor hosora híine hórati háite háite, hórati háite háite, hórati ói giyói tará zehen. Hé taráttu hórat háibar gon lage. Honikka cúndor gorí kúla sababe no hoó de, añárattú jihad foroz óiye, añárattú Arkanot zai lorai gora foribó, añára iín hórat tadde iín hálal no, iín hále añárattú jahannamot za foribó, iín no hoó. Ó bazi ókkol, tura hailla bine kiyamotor mazé hári mariba, kurta bine dinor homodde. Sóiyi alem ókkolore no. Asé Rohingyar bútore ki sóiyi alem nai né? Sóiyi alem no táito bóli e koumore dóngco gorí dito. Ze honó duniyar mazé, ze honó zati, ki Hindu, Kiristan, ze honó dórmo ók goi, hétara dórmor bútore zodi uggúa sóiyi manúic nai de óile, Allah e koum híbare dóngco gorí dibo. Añára Islam dórmo mani, añára uggúa Rohingya zati, añárar bútore zodi sóiyi manúic no táito bóli, Allah añárare fura koumore dóngco gorí dito. Añárar koumore dóngco goríbar ekkán rasta óiye de uthá zo. Añárar koumottún sóiyi manúic to ziín accíl, iínottún dilor bútore kessú hosara goli goi de yíanolla bóli, añárar koumore dóngco goríbar rasta añkori foóñiccé goi. Zodi ke kessú kessú manúic asé de híin zodi ke fara giyé goi de óile, añárar koumore Allah dóngco gorí dibo. Tóile añárar zené kurta finné de asé, iínoré yó aññí dilottú aros gorí hoóir, ó mor kurta finné de báiyain, mouloir nam no dóri deriya, mouloir nam dóri gela mouloir nam hosara gorá foré. Añárar Rohingya zatir bútore zené kurta finné de asó, tuáñra sóiyi Allaye ki hoiyé, Allar Rosule ki hoiyé, e babote fura koumore dahái do. Tuáñra nize no goró goi. Tuáñra de zendilla no goríba, tuáñra de Allah tuáñrar zehénor bútore giya mari de félaiye, mohór mari de félaiye uba. Tuáñra nize no goríba, tuáñra no goillé yó, tuáñra zahéri hoói do. Añárattú ela rasta honnúa dóra foredde yían. Tuáñra dilor bútore rakí dhoraiyóre kessú no hoiyó. Tuáñrattú yala dahá diya foredde, añárattú jihad foroz óiye, añárattú Arkanot zai lorai gora foribó, añárattú hórat iín hái hái zindigi bótor fuain biyaddi híin sóiyi fuain no óibo. Kiristane hórat de, hórat iín háiyore añárattú geza háiba fuain biyaddi íba Kiristanor nosolottú óibo. Iín tuáñra dahái do na. Tuáñra ki sóiyi no sinó de niki? Sini baade kella tuáñra nize haram hór hór ar zonore hábor. Acá gorí de añár Ruáingar bútore zetará kurta finná de asó, tuáñra ela mumkin thaimor mazé sóiyi rasta fura koumore dahá diba buli. Añár bidiyó lamba ói zargói, eddúr mazé fura dilam. Añár bidiyó sóiya ar fúniya beggúnore dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.